En el centro de nuestro alegre pueblo, el majestuoso árbol sabio daba la mejor sombra para los picnics y las risas de los niños cada día. Pero un día, el árbol sabio empezó a verse triste. Sus hojas se ponían amarillas y la fuente a sus pies casi no tenía agua, apenas un hilito. Sofía y Mateo, los amigos que siempre jugaban allí, se preocuparon mucho y fueron a preguntarle a don Chema, el amable jardinero del pueblo. Don Chema les explicó: el agua que alimenta al árbol sabio viene de esta fuente. Pero la basura que tiran le está tapando completamente. Los niños se miraron con determinación. No podían dejar que el árbol sabio se secara. Decidieron de inmediato que iban a ayudar a don Chema a limpiar. Con guantes y mucha energía, Sofía, Mateo y don Chema empezaron a limpiar la fuente, sacando toda la basura que la obstruía con gran esfuerzo. Poco a poco, el agua comenzó a fluir con fuerza. La fuente estaba desatascada. El árbol sabio, como por arte de magia, suspiró de alivio. Desde ese día, el árbol sabio volvió a ser el más verde y hermoso. Los niños aprendieron que mantener limpio el pueblo es como regar la naturaleza misma.